Herkese efsane karavan yollardan günaydın. Bugün fuar günü. 15 dakika sonra kapılar açılacak. Şu an inanılmaz heyecanlıyız. Son eksiklerimiz vardı karavanın içinde. Onları ayarladık ve artık neredeyse hazırız. Evet, karavanımızın son hali böyle. Şimdi şunlar da aşağıya inecek. Ve evet, hatta şurayı açalım. Evet. Kesinlikle böyle daha güzel. Konuklarımız için atıştırmalıklarımız. Her yer toplu. Şöyle size de çekeyim. Gelemeyenler için efsane fuarı hazır arkadaşlar. Çok heyecanlıyız. İnanın o kadar heyecanlıyım şu an. Bu kadar heyecanlanacağımı beklemiyordum. Niye bu kadar heyecanlandım bilmiyorum ama çok heyecanlıyım. Bu yıllar önce bizim hayalimizdi. O zamanlar daha YouTube kanalımız yoktu ama karavanımız efsane vardı. Hep diyorduk, karavan fuarlarına sık sık geliyorduk zaten ve hep diyorduk ki ya keşke biz de fuarda olsak. Efsane de burada olmalı ve efsane şu an burada. Yani onun için inanılmaz heyecanlıyız. Kimler gelmiş? Bize enerji vermiş. Taylan abim, hoş geldin. Nasılsın abicim? Biraz böyle gezeyim bakayım böyle bir baktım siz. Yakışmış mı? Hakikaten güzel. Yakışmış değil mi abi? Abi o kadar heyecanlıyız ki. Biz daha YouTube kanalımız falan yokken, bu karavana sahipken işte karavan fuarlarına gelip geziyorduk. Ya diyorduk efsane de burada olmalı. Yani efsane de olmalı ve efsane. Efsane adam geldi. Size sabah beni buradan günaydın falan diyorum böyle. Çok rahat. Biz de fırsat bulunca geleceğiz. Çok güzel olmuş Sava'nın yeri. Gördük yine. İşte bir şeyler yapıyorlar sağ olsunlar, uğraşıyorlar, dinliyorlar, laf dinliyorlar, işte söz dinliyorlar. Yenileştirmişler. Ben de böyle biraz baktım. Benim eski karavanım zımrıt şey kaldı böyle. Eski karavan ya benim. Şimdi tabii çalışmaları zımrıtı. Şimdi biraz daha böyle güzel müzikler işte dolabılar falan. Yazarsanız altına. Yazmaz mıyız? Yani yağdırırız hatta. Biz işte elması düşünmüştük. Onlar da tabii ki aslında evet dediler ama şimdi bu fuar var, koşturma falan var. Ben zaten Zümrüt'ten memnunum. Hani güzeldi. Yani de bakalım. Hiçbir zaman. Yatak olsun yani rahat da. Yani yaşıyorum içinde ya. Her akşam burada çek. Ha kötü değil. Ben mutluyum. Jimnastik var ama bazen böyle televizyon seyrediyorsun ya hani böyle uykun geliyor. Ya orada yatayım. Şuradan kalkayım. Oraya yatsam olacak. Şimdi kalk, onu çek, minderleri koy, çarşafı koy. Zamana kadar zaten bu kaçıyor. Kaçıyor. Aynen gelip kaçıyor. Bazen koltukta bırakıyorum yani. O da hiç tutmayayım ben. Çok güzel Yok, şöyle yok. turluyordum. Abicim geleceğiz yanına. Güzel ya. Şeyi yaptın mı? Plan var mı kafanda? İşte şey var, daha konuşamadık. Şey var. Yani buradan mı çıkalım yoksa çok fazla o eziyeti çekmeyip de böyle daha kar olan düzlük bir yere mi gidelim? Siz de gidersek düzlük bir yere. Sen nasıl istersen. Olmaz ya. Biz sana uyacağız. Acı yok. Nasıl? Ya, gitmeyelim. Acı yok ama. Ben acı yok Edrin modeli. Peki sen bu zincir ben düşünemiyorum. Daha hiç sorun değil. Biz bir yere gidiyoruz. Efsane karavanla gidiyorsak biz bir yere gidiyoruz. Yani Hiç kameranızla hayırlı olsun. düz olması şart değil abi. Çıkarız çıkıyor. Ya yok. Şeyde iyi. Bunu yeni mi yaptın? Sen kendi yaptın. Niye balkon yapmadın ya? Şey yapalım. Üstüne çıkabiliriz değil mi son çekimlerde? Ha böyle bir efsaneden fuara bakıyoruz. Tabii ki de. Çıkarsın. Buradan bütün fuar görünüyor abi. Ya. Gelsin de yönetmenimiz gelsin. Çekeceğiz. Tamam, bekliyoruz. Başka bir yerde vakit yapamıyoruz. Tabii burada Burada kahvemizi alırız. Aynen. Ben başka bir de çıkartırım çaktırmadan. Ben ne bileyim. İstediğin zaman gel abicim. Bekliyoruz. Çay, kahve. Her zaman. Her zaman. Ne olur ya. Abi değilsin bu kadar. Senden daha iyi. Abi.
Şey biliyorsun değil mi? Eski Adam motorcu. Hadi. Biliyor musun onu? Adam sonra durduruyor motor deniz. Nereden buldun adamı ya? Ne çok şey demiş. Ama Harley motosikleti kendisini söyler abi. Çalışırken. O bir gerçek yani. O olur mu adam? Hani çalışırken kendisini söyler. Kendi de gösterdiniz başka. Videoda gösterdiğimiz gibi değil yani. Yok içine giriyor. Değil mi? Şey kilidi komple çekmeyecek. Videodan çok farklı değil mi abi? Çok hayır. Videodan çok. Ya bu işte deriz yani. Karavana otur. İçine. Anano! Ha, daha yeni fark etti. Daha yeni fark etti. Baba ne yaptın sen? Bunlar şimdi o zaman dur şimdi o şey yapalım. O heyecanla bakarız. Buraya sofrayı kuracağız abi. Burada şömine yanacak çıtır çıtır karda böyle otururken Abi yapalım camları ya. da açacağız. Bir de sizin hani şeyinize göre gelsin diyor hani aracınız yorulmasın. Rahat rahat. Yok eziyet yok. Ben sevmiyorum eziyet çekmeyelim. Çok güzel burada böyle. Hadi hop bitti. Evet. Dolaplar geride. Kafa çarpması var. Ha bu da var. Çok iyi ya. Bu tabii hanım şeysi bu. Tabii. Ha. Bir de ters açılan değil mi tabii? Tabii böyle açılıyor. Basit Daha aslında. güzel çünkü ne olacak? Hava alacak. Tabii orada. tabii o kadar. Ben bayılırım bulaşık yaparken Tabii. pencere olsun. Tabii abi. Karavanı da onun için çok severim. Bak. Sen ooo tabii de anlatmıştın ya yapımı falan. Evet. Orada kombi var abi. Abi şuraya bakar mısın ışıklar? Bak. Burada kombi var abi. Çok güzel. Nerede konuyor? Ev kombisi var. Ama buna da yani sen Burada peteğimiz var abi bir tane. Bir tane yatak odasında var. Bunu kaldır altında. Onu yakıyorsun. Arabanın içi ısınıyor. Hani şöminenin altında ısınmak istersen. Hem sıcak su hem arabanın içinin ısımı. Banyomuza bak Çıkar, istersen. çıkar abi, çıkar. çıkar. yok Aşılıyız. daralıyor. Yok Haklısın. ben de aşılıyım da yani. Gel abi. Güzelim bunlar nasıldı? Küçükken hep Falan falan. ankastlarımız var işte abi. Fırın. Evet. Bak şu Burasının bu buzdolabı. olması mecburen tabii buradan kaynaklı. Bak buzdolabı. Ama koskoca ama baba ne yaptın ya? Bak şak. Buradan gir abi. Ha çok iyi. Evet. Arkaya dön abi. Tam bu şey Ya ben gideyim artık ayağımla ama kızacağım. Tekne bu. Tekne mantıklısı abi. Tamam. Bildiğin evet Bak. aynen. Yokuş tamam. Yanda da 80'e 80 bak şey var. Otururken tuvaletteyken. Duşakabinimiz de Oo var. baba işte bu. Bak arkası da kapatırsan gene bir dolap. Orada Düşmez de zaten onlar. Hiçbir şey düşmez. Hoppa bravo. Hepsi kilitli. Kapılar açıkken de çarpmasın diye. Peki şey depolar falan filan Su deposu. ne kadar? 2 ton abi. Temiz su 2 ton. Atık Aman, su doğru, bir ton. Sifon doğru. 12 litre. Hidrofor 1,5 kahve. Gerçekten Normal kaldı ev tipi orada. abi. Şeyi sormuyorum tabii yani kilometre başına ne yakıyorsun diye gider. Yok çok Oraya sorun. girmeyelim. Oraya girmeyelim. Hele şimdiden sonra hiç girmeyelim. Çok acıtıyor. Yok söyleyeyim ya. hep şey. Ah be güzelim. Burası da yatak odamız var. Değil mi Hatice abi? Hayır ne demek ya? Abi bakar mısın ya? Bir de şey de yapmış. Başlık falan Tabii böyle tabii bir. başlığı. İşte Ya, resimleri. bu da. Bunun Mutlu burada musunuz? biz çok mutluyuz Çok. abi. Bitti o zaman tamam. Bunun burada bak normal bir evdeki gardırop kadar gardırop alanı var. Bak, mesela Baksana 1, böyle 2, 3, 4. bu şekilde. Abi biz Abi 3 siz- çocukla geziyoruz biliyorsun. Onun için işte Yok, herkesin bak abi. ailesine göre. Ve kaloriferi de Burada. bak kaloriferi de özel. Aynen. Burada televizyonumuz Sen var ama normalde. bu ağaç işleri Ağaç işleri elden geliyor işte abi yani. Ağaçlarla uğraşıyoruz. şey yapmışsın aslında doğru. Aracın her yerine bakarken aynı şeyi görüyoruz. Yani neoklasik var aslında. Evet. Çok klasik değil. Ne yok? Şu şeyler, aradaki eski bizim balkon koltukları vardı böyle. Eski tarz Ama tamam. İngiliz gotik Bak abi. mesela şeyleri bile bak bunları seçmişsin. Sarı, Tabii. beyaz Hepsi. koymamış. Valla. Ya, Ya araç, gezin dolaşın ya. araç tamamıyla marin mantığı yani gulet mantığı. Gulet mantığı. Evet. Tamam. Bu karada yürüyen tek gulet abi. Şu anda öylesin zaten başka. Ha, karada yürüyen tek gulet. Ama olursa da sana gelip bence fikir danışmaları gerekiyor. Yani isyan Sabancı'ya gelebilir abi. sormuşlardı Sagip Sabancı. Efendim dediler, hatırlarsanız YouTube'da vardır. Siz dediler 2 tane kule yaptınız. Türkiye'de ilk defa dediler. İkiz kule yaptınız. Sonra karşınıza geldi İş Bankası sizden daha büyüğünü Büyüğünü yaptı. Yapsın dedi adam.
Ben öncü oldum, bir fikir verdim. Daha büyükleri yapılsın dedim. Şey sandılar. Ya evet ne karşıma geldi büyük kule yapıyor. Diyece yap Sakıp Sabancı öyle bir şey söylemezler. Ya. Sakıp Sabancı olmazdı zaten. Aynen. Ha. Sakip olmuyor. Onun için hani sen ne dersin ki mesela ben bir şey düşünsem, arkadaşım düşünse böyle bir şey derim, konuş. Tabii söylüyor Otur, zaten danış. yani yapılsın Evet. diyor, daha iyisi Ben- yapılsın. Bütün evrelerinde Ben daha iyilerini yapılsın, daha gösterişli karavanlar olsun ülkemizde istiyorum zaten. Amerika'daki karavanlar var. Şu yani açılar Çünkü zor olan neydi sen daha iyi biliyorsun, siz de biliyorsunuz. zor olan detay ama. Zor ha. Yani aslında her şeyin güzelliği detayında gizlenir. Ve bir adam, bir kadın sistem odasının içine karavanın da amblemini koyuyor. Yani bu sistem odası da diyor tasdiklidir ha. Bak gitmiş oraya sticker ya. Ama bu altında şey de var, küllüğü de var. Var abi. Var. Külümüz de külürse diyor, sorun değil. Şöyle açayım. Buyur, sen yap. Yani o biz bunu aktif kullandığımız bir şey. Tabii işte var. Külleri Al. odun bilmem nesini biliyor. Abi dur yapalım dur be. Şey yaparız bir plan yapalım ama oturalım Tamam. hani Mervan da gelecek, Gürkan da gelecek onlara bir konuşalım. Hani nereye gideriz, nasıl yaparız? Biz kendi planımızı sana göre yaptık. Yani senle Hiç ekstra... sorun değil. Hı Hiç hı. sorun değil. Herhalde en zor yeri burası. Hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba. Başsanız hayranlısın. Eşiniz nerede? Bebek var. Aslında gelse daha iyiydi ama. Ne bakayım. Serdar baksın 2 dakika. Biz konuştuk senden böyle sağ olsun. Görüştük konuştuk onlarla. Tamam, Ufak eşiniz de bebek ya. gelsin. Esra. Esra. Gel. Serdar bebek varmış, 2 dakika bak. Hoş geldiniz başkanım. Teşekkür ederim. Aa, evet, tam tekne şeyinde yapmışsınız. Oo, çok hoş. Gel Erhan'cığım. Ayakkabılarını... Şimdi gezmeden sizi bir tanıyabilir miyiz? Evet, ben Leyla Özdağ, Ulusal Kamp ve Karavan Federasyonu Başkanıyım. Yönetim Ben de Kurulu Sayma Hanım'ın Erhan arkadaşım. Dönmez. Çok güzel, çok keyifli. Yani burası tam bir tekne gibi. Evet, kesinlikle. Tekne şeyinde konsept. Buyurun bakalım, başka sürprizlerimiz var mesela. Oo, şömine. Tamam. Ya şuradan galoşunu giy de gel. Şuradan. Şömineniz bile var. Evet. Aktif mi? Aktif. Bunun gibi var mı modeller yaptığınız? Şu anda başka bir müşteriye yapmış olduğu model var ama bu kadar ekstrem değil. Yani müşterinin isteğine bağlı. Nasıl isterse müşteri. Benim bir tane dernek, Antalya Kamp Karavan Derneği Başkanıyım. Bir arkadaşımız var yönetim kurulunda. Acayip karavan. Tanışmasını çok isterim. Tabii ki de. Çünkü o da çok uçuk. Yani inanamazsınız gördüğünüz zaman. Biz çok şeyiz, fix olan karavanlarda Hı hı. yaşıyoruz. Hani alışılageldiler. Başkanım hiç önemli değil. Evet. Bunun Tabii sağladığı huzur. Aynen öyle. Önemli olan o. Bunun büyüğü, ekstremi, Hiç osu değil. busu, Hem de milyonluğu. hiç değil. Ben 30 senelik karavancıyım, düşünsene. O vermiş olduğu huzur. Kapını Aynen. açıyorsun, denizi görüyorsun, kahveni içiyorsun. İstediğin Bitti. yer senin evin ya. Aynen Önemli öyle. olan o. Evet, Aynen huzurlu o başkanım. yaşam. Kişiye ve Artık kapattık. kişiye özel Şimdi gezen gidiyoruz. yakayla Her gün tamam, kahvelerimizi içeceğiz. Efsane Gideceğiz karavan. artık, mola. Efsane karavan yollardan Çok yoruldum. Çok yorulduk, çok keyifli. Kahve molasına geldik. Kahvemiz Çocuğumuz demlenirken beraber bu son karavanda yaşıyoruz eee, arkadaşlar. karavan ziyaretçimizi Son de karavan ziyaretçimiz. Evet, geziyor ve Merhaba. son kararını verecek. Bu arada şöyle bir durum da var. Arkadaşımız bütün karavan fuarını gezmiş. Bu en son karavan gezdiği. Bakalım ne karar verecek? Hangi karavana nedir verecek? fikirler? Açıkçası diğer karavanlara göre daha güzel. Çünkü ben genişlikten yana olduğum için birazcık daha rahatlığı Banyo seviyorum. manyo gördün mü? Banyoyu bir tek görmedim. Tuvaletin içine gir, şurası- arkaya da dön. Tuvaletin içinde. Bak orası. Evet. ağaç. Evet, komple ağaç, mavun ağacı. Sana bir şey söyleyeyim mi Hüseyin? Bak şöyle söyleyeyim. Diğer karavanların tuvalet ve duşakabin alanı aynı alan olduğu için küçücük bir yer var. Bunda en azından onun Ben ayrılması normalde çok beyaz güzel bir eşyacıydım. şey. Simans'ın ürünlerini çok Ee, sattım. Direkt kılıfı Bir tane alalım. Evet, bir Yenisini. tane yenileyelim. Ya çok Tabii güzel. şey yaparız, uygun verdiririm, sıkıntı yok. Benim istediğim alan genişliği işte böyle Sen bak yani. alttan ısıtmalar burada, tamam mı? Alttan ısıtmalar burada. O taraf bölüm. Alttan ısıtmalar değil bak, bu arabada... Boiler, Şömine var. Şömine var ya. Hayır bak, bu arabada evdeki kombinin aynısı var. Burada bir tane peteği var, bir tane de yatak odasında var.
Aynı zamanda da bu arabada gerçek şömine var. Evet. Odunla yanıyor. Onunla da ısınabiliyorsun. Güzel. Ben diyorum ya diğer Bu karavanlarda arabada gezdim. 2 ton su var. 1 ton atık su var. Evet. Diğer arabalarda 10 kiloda otomatik çamaşır makinesi var. O bulaşık makinesi. Küçük bulaşık makinesi. Evet. elektroliksü de var aynı model. Var. Elektrolüks'te de var. Boşunda var. Evet. Aslında bu yedeği. Bunun asıl bulaşık makinesi boş. Çok güzel. Arıza yaptı Bunun bu içi yaz. daha güzel. Hadi ya. Yedeğini Hadi ya. getirdim koydum, evet. Daha onu tamir edeceğim de edemedim. Bir türlü elime Bunun atamadım yani. buzdolabı bildi. Evdeki İstanbul'da mı buzdolabı yaşıyorsun? gibi Hayır, zaten biz ya. Çok güzel. Eskiden İstanbul'da yaşıyorduk. 4 senedir bir Ege kasabasında yaşıyorum. Bunu şöyle İstanbul'da yaşamış yapabiliyor olsaydım muyuz? ben bedava tamir ettirirdim. Şimdi böyle abi. bir karavanda, Tamam canım, ben kargoyla göndereyim sana, sana ettir gene ya. böyle bir karavanda mesela diyelim ki yatak odasından çok koyu istemiyorum ama bu alan güzel diyelim, daha hoş. Onu böyle beyaza boyama gibi bir İstediğin gibi buradan- o sana buradan, kalmış. yapmamı istersen, ne renk istersen onu yaparız. Şimdi benim özelliğim şu. Ben insanların kendi yaptıkları kalıbı sana sapmaları değil, senin istediğin kalıba ben kendi işçiliğimi sokuyorum. Yani Aynen. sen ne istiyorsan o oluyor bende. Ama şey gibi böyle bir gemi içerisindeymiş gibi Havası hissettiriyor. veriyor, O değil mi? yüzden o alanı çok sevdim. Bak git bak duşakabin bölümüne. Hayır, diğerleri yataklarında normal yatak odası bölümünde sadece yatak 0'a 0 olduğu için herhangi bir kullanım şey yok. Geçim Ama alanı bunda yok. yatağın oda gibi. Bu Yatak bildiğin odası oda bu. gibi yani. Evet. Gösterelim biz normal. Evet arkadaşlar, TÜYAP'ta yoğun bir günün sonunda şimdi tabii ki dinlenme zamanı ve çok yorulduk. Çok aktif bir gündü. Gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, bizi seven, bizim yanımıza gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Buradan hepinize selamlar. Bizi beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.